Thami said, today is the 8th day of the retreat on 23rd of May. This is a group interview session. Sayadaw, please guide all of us to clarifying understanding about the teaching of the Buddha, please. Sadhu, sadhu, sadhu. Okay then. But then you can start the first question. My Sayadaw explained for me that when I'm sitting meditation and I have some phenomena like the air ball in the lap or in the bottom, that rising and falling. Is that because of my meditation or because of my sickness in the body? Like when? I feel like there are ball of air rising and falling. I see. Okay. In the lap and in the bottom. Okay, this one is okay, not really big problem. It's not sickness. It's because of meditation. It will change into many different conditions. Right? So whatever changing, you have to accept it. Another one is don't be so much curious about it. If you are curious about the experiences, it will get worse. ขออนุญาตแปลนะครับผู้ปฏิบัติถามบอกว่าเวลาปฏิบัติเนี่ยอานาปานสติก็จะมีลมเป็นจำนวนมากเกิดขึ้นที่ร่างกายถามว่ามีความผิดปกติอะไรหรือไม่ท่านก็ตอบว่าไม่เป็นไรนะครับอาจจะเกิดขึ้นได้ที่สำคัญก็พยายามไม่ไปสนใจกับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายแล้วก็ไปน้อมใจไปที่ลมหายใจครับ The next question, I have some kind of pain like this back pain and the nerve pain and the artery pain. So if I practice meditation, those pain will reduce or not? It depends. Okay? When you have very strong piti passaddhi, it will reduce. If you don't have any piti passaddhi, it will remain. Okay? For example, the Buddha also have headache. He can enter into fruition attainment. That's why he could overcome all the pain. Right? This is the Buddha's case. Similarly, there are many other cases. I have already said Venerable broken legs. By the power of piti passaddhi, he could overcome that pain. It depends, okay? ผู้ปฏิบัติขออนุญาตแปลนะผู้ปฏิบัติถามบอกว่ามีอาการเจ็บปวดตามร่างกายเนี่ยการปฏิบัติจะทำให้การเจ็บปวดหายไปได้หรือไม่คำตอบก็คือยังไม่แน่นอนแต่ว่าถ้าหากว่าการปฏิบัตินั้นๆเนี่ยทำให้เกิดปีติหรือว่าความสุขอย่างมากที่ขนลุกขนชันนะครับปัสสัทธิความสงบอย่างมากก็สามารถทำให้ความเจ็บปวดลดลงได้อย่างเช่นท่านพระเถระที่ถูกโจรจับไว้แล้วก็ขอเวลาโจร1 คืนทำขาให้หักแล้วก็ระลึกถึงศีลได้ปีติปัสสัทธิก็เจ็บปวดน้อยลงแล้วก็ปฏิบัติธรรมจนเป็นพระอรหันต์ได้ครับ The day of Bodhisattva got enlightened. So that is the 15th of the full moon day or the next day after full moon day. Okay, so there will be different concept about that date according to Buddha's tradition and Western tradition. Okay? In Buddhist calendar, the next downrise. That means downrise is the last hour of the day. But for about current calendar or maybe current usage, the middle hours of the night, right? 12 o'clock at midnight. We can say 0 hour, right? So we can start from that one. The next day we will start from midnight. Buddhist tradition, downrise. So according to Buddhist tradition, we can say full moon day. In the very beginning of the night, he attained Nivassanussati. In the middle watch of the night, he attained Devajaku. Then before downrise, he attained Adiship. So we can say it's a combination of 2 days, right? Full moon day and the next day, early morning, according to current day. Right? But according to Buddhist calendar or Buddhist tradition, it will be only full moon day. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับมีผู้ถามบอกว่าในเวลาที่พระโพธิสัตว์ในชาติสุดท้ายได้บรรลุธรรมเนี่ยนับเป็นเวลาใดนะคำตอบก็คือว่าในทางโลกเนี่ยกับในทางธรรมเนี่ยนับเวลาไม่ตรงกันในทางโลกนี่เขาก็นับเที่ยงคืนใช่ไหมเที่ยงคืนก็นับเป็น0 นาฬิกาก็เริ่มวันใหม่ตรงนั้นแ
แต่ในทางธรรมเนี่ยนับเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นเพราะฉะนั้นเวลานับเที่ยงวันเนี่ยก็คือจะเป็นเวลาวิกาลสำหรับผู้ที่สมทานวิกาลโภชนาหรือว่าสมทานศีล8ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นเที่ยงวันนะแต่ว่าถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยเวลาเช้าของพุทธศาสนาเนี่ยก็นับพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเช่นในเวลาที่พระโพธิสัตว์เนี่ยจะบรรลุธรรมนะเป็นเวลาเช้าที่บรรลุพระอรหัตผลอันนั้นก็คือเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นครับ The next question, if one who live with the sickness until die, so that karma is come from the past life or from the present life also? It depends. Okay, we cannot say exactly. For example, it's a curable sickness. You don't cure, right? Then that's when you pass away with this sickness. It's not because of past karma. It's because of present karma. Some of the sickness, for example, like cancer, right? You cannot cure anymore. It can be past. Okay, it can be past causes. Also can be present causes. Both. มีผู้ถามบอกว่าถ้าว่าผู้ที่เจ็บป่วยกันจนกระทั่งถึงวันตายเลยเนี่ยเป็นผลมาจากกรรมในอดีตหรือปัจจุบันนะครับคำตอบก็คือเป็นได้ทั้งสองอย่างเพราะว่าการให้ผลของกรรมเนี่ยอาจจะให้ในชาติปัจจุบันก็ได้ชาติถัดไปก็ได้ชาติที่สองจนถึงวันปรินิพพานก็ได้มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะแยกได้ว่ากรรมอะไรทำให้เกิดผลอะไรครับ Among 15 charana that you are teaching, so the present person nowadays, how many in among 15 that we have? The question is not so clear. Like Okay, we can say. we nowadays have how many of them in 15? We can do all the 15. Right? Among the 15 charanas, how many of 15 can we practice in modern society, right? We can do all of them. It's possible, right? คำถามข้อนี้นะคะโยคีถามว่าในจรณะ15นั้นเนี่ยเราควรจะต้องฝึกข้อไหนพระอาจารย์ก็ตอบว่าเราควรฝึกทุกข้อเลยค่ะ In among 10 asawa, 10 kind of defilement, so which one is most difficult to overcome and how to overcome that? Okay. So you have to check how many of defilements are eradicated by arhatship. For example, pavaraga, mana. Right? These are eradicated by arhatship. That's when these defilements are more difficult. ผู้ปฏิบัติถามบอกว่าอาสวะหรือว่ากิเลสชนิดใดเนี่ยเป็นกิเลสที่กำจัดได้ยากที่สุดนะคำตอบก็คือว่ากิเลสใดที่กำจัดโดยมรรคต้นไม่ได้นะอย่างเช่นว่าบรรลุความเป็นพระโสดาบันแล้วเหลืออยู่แล้วต้องไปกำจัดที่มรรคสุดท้ายคืออรหัตมรรคกิเลสนั้นเป็นกิเลสที่กำจัดยากที่สุดยกตัวอย่างเช่นมานะหรือว่าความถือตัวครับ Yesterday, when you think about Buddhanussati, to know that we success in the Buddhanussati, so we can see the Buddha like real and like living with the Buddha. So that is we think about that, we really got meet the Buddha. Actually, if you think, if you imagine, you cannot maintain more than a few seconds. You can try practically now. Close eye, imagine you are living with a living Buddha. Right? Within a few seconds, it will disappear. If it become because of your concentration, if it is produced by concentration, it will last longer. Although you focus on it whole day, whole night, it will remain. It's different. Okay? มีผู้ปฏิบัติถามบอกว่าพุทธานุสติเนี่ยในเมื่อจะต้องทำการดูภาพของพระพุทธรูปนะแล้วก็จำภาพนั้นเนี่ยถ้าเป็นความจำกับผลจากสมาธิจะจำได้นานต่างอย่างไรนะท่านตอบว่าถ้าว่าเป็นผลจากความจำก็น่าจะอยู่ได้แค่ 2-3 วินาทีแต่ถ้าว่าเป็นผลจากสมาธิเนี่ยจะจำได้นั้นจะสามารถ
ระลึกถึงภาพนั้นได้นานบางคนเนี่ยภาพติดตาได้เป็นวันๆเลยครับ You know? There are some very powerful temple that if someone come and ask for something, so they will get that. So can you explain that in terms of karma and the working of karma? The one who, those who? There are some temple, Some temple. yes, very powerful temple that someone come and pay respect and they ask something, and those things will become real. So how to understand that in terms of karma and the working of karma? In Thailand, in Vietnam, in Vietnam. Actually, this one is a little bit difficult to believe, right? By merely wishing, we cannot get, right? That means the question is when we go to the monastery or temple, we wish for something, it becomes true, right? That kind of things. It depends on what kind of wish you have. Right? For example, okay, you are also working very hard. You also make aspiration. May I earn a lot of money, for example. It's not because of aspiration. It's because of your hard working. Right? For example, you may make aspiration. May I be able to eradicate dosa? It cannot help you. Right? So it depends on what kind of aspiration you make in that monastery or that temple. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับมีผู้ปฏิบัติถามบอกว่าถ้าหากว่าไปบนบานนะครับบนบานศาลกล่าวก็ไปขออะไรกับที่วัดหรืออะไรเนี่ยจะมีโอกาสเป็นจริงไหมนะครับคำตอบก็คือว่าไม่แน่นอน เพราะว่าแม้กระทั่งการขอของวัตถุภายนอกเช่นของเงินเนี่ยผลก็ยังไม่แน่นอนก็ต้องใช้ประโยชน์ค่าหรือความเพียรด้วยในทางกลับกันถ้าหากว่าปรารถนาเพื่อจะละกิเลสเช่นโทสะเนี่ยยิ่งต้องใช้ความพยายามมากกว่านั้นอีกครับ Okay, now this one. Today, when I meditate, I have experienced that the full of piti, and after this piti disappear, that my back is bending down, and there's some force automatically adjust my body's posture to be strengthened, and the chest is open, wider, expanded, and I feel comfortable. Can you explain about this phenomena, about this experience? Although you have what is a PT, right? So when you have PT, you can experience anything. When your mind becomes very calm and quiet, whatever your mind incline, it can happen in your body. Right? This is very clear. Okay? Okay. เขาถามบอกว่าตัวสั่นผู้ปฏิบัติถามบอกว่าในขณะที่ทำสมาธิและปิติแล้วเกิดตัวสั่นแล้วก็รู้สึกเหมือนตัวขยายแล้วก็พองออกเป็นไปได้ไหมนะครับคำตอบก็คือว่าสำหรับปิติเนี่ยสามารถทำให้ตัวสั่นได้ครับ Could you explain me further about the Ariyo Upovada? About judging the enlightened, the noble one. If we judge the noble person, so we get a heavy karma. So Aribhavada karma. Okay. So how heavy is that? Because she heard that there are some noble person that they don't want to associate with the other because many people don't know about his noble person and will judge or will bad for the other. Could you explain a bit further about that? Okay. We have one statement. In Myanmar is very popular. Putu Chano Umatako. That means worldly people are crazy.
because worldly people are mad or crazy, right? So that's why noble people know worldly people are crazy, so they don't wish to associate with worldly people. This is it. According to the text, right? Then for about Aribawada Gama, we have one story. There are two bhikkhus. The senior is an arhat, junior is a sotapanna. The senior had stomachache. That is why he had to go for Pindapata in the early morning. The Buddhist tradition in India, Asian time, if a bhikkhu enter to the village early, they will offer porridge. So the senior went to Pindapata. He got porridge, they were hot porridge. Then before it cooling down, he was to take it because it's very useful for him when he was hot. It became very cold, it's not useful for his health condition. So he just lay his sitting clothes beside the road in the woods. Then a junior bhikkhu came and he saw the senior drinking porridge beside the road. And he criticized how hungry this old bhikkhu is. Just very simple, right? Only hearing that, the senior asked the junior, right? Do you have any attainment in Buddha's teaching? He said, yes, I have attained Sotapanna. Then the senior just said very simply, don't practice anymore. You cannot attain any higher attainment because you have already insulted an arhat. Right? So the junior asked for forgiveness for his mistakes, that he could practice continuously, he could attain higher attainment. Because this is the story mentioned in Samanapasadika. Okay, here I should introduce a little bit more about Aribawada Gama. If we have already insulted a noble person, we must ask for forgiveness. This is the compulsory. If we don't ask for forgiveness, we cannot attain any higher attainment. If ordinary people, worldly people insult it, it's similar to mighty karma. He will fall into fourfold states. Especially fall into hell. Okay, he will be reborn in the hell. So we have tradition in Myanmar. For example, like when my teacher passed away, we go to his dead body, we ask for forgiveness. That's the easier way, right? Sometimes it's not that easy to go and see. Then we have to go to his pyre, right? Pyre means where we burn the dead body, right? Pyre. We can go there and we can ask for forgiveness. Okay, then sometimes we may erect a stupa using his bowl or ash. We can go there, we can ask for forgiveness. Right? Then we can continue practicing to attain higher attainment. If we don't ask for forgiveness, this is agusala karma. We cannot achieve or we cannot attain any higher attainment anymore. It's equal to mighty karma. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับข้อนี้ผู้ถามบอกว่าพระอริยะเนี่ยจะรู้ได้ไหมว่าใครเป็นพระอริยะนะอันนี้ท่านก็ยกมาคำว่าปุถุชนนะปุถุแปลว่าหนาใช่ไหมแต่ปุถุชนนี่มีอาจว่าเป็นคนบ้าหรือว่าเป็นคนที่ไม่เต็มบาททำนองนี้สำหรับในพระธรรมวินัยนี้ก็ถือว่าคนที่เป็นปุถุชนอยู่ก็ยังเป็นบ้าอยู่สำหรับพระอริยบุคคลเนี่ยบางครั้งท่านก็รู้พระอริยบุคคลได้ด้วยกันดังมีเรื่องเล่าว่ามีพระภิกษุ2 รูป
รูปหนึ่งเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งเป็นพระโสดาบันทั้งสองรูปนี้ก็ไปบิณฑบาตนี่นะครับในระหว่างบิณฑบาตนั้นนะพระภิกษุที่มีพรรษามากกว่าท่านก็รับบาตรไปแล้วก็ท่านก็หลีกเข้าไปในป่าแล้วก็ฉันบิณฑบาตนั้นพระภิกษุที่มีอาวุโสน้อยกว่าก็ไปติเตียนว่าทำไมหิวมากนักหรือแล้วก็รีบฉันทำไมไม่รอกลับไปก่อนการติเตียนแม้เพียงแค่นี้ก็ถือว่ามีโทษเพราะฉะนั้นพระภิกษุที่อาวุโสกว่าเนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์ท่านก็ถามว่าคุณบรรลุธรรมแล้วยังพระที่อาวุโสน้อยกว่าก็ตอบว่าบรรลุธรรมแล้วเป็นพระโสดาบันท่านก็บอกว่าท่านขณะนี้เนี่ยท่านเนี่ยจะไม่มีโอกาสบรรลุธรรมที่สูงขึ้นไปอีกเพราะว่าท่านได้ติเตียนพระอรหันต์พระภิกษุที่พรรษาน้อยกว่าก็ที่เป็นพระโสดาบันก็เลยขอเข้ามาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยขอเข้ามาแล้วก็ท่านก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ได้เป็นพระอรหันต์ในชาตินั้นสำหรับในเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยเราขอเข้ามาใครได้ก็ควรขอเข้ามาเพราะว่าการติเตียนพระอรหันต์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องกั้นมรรคผลนิพพานแล้วก็ปิดกั้นสุคติเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่บรรลุธรรมก็ไปติเตียนก็อาจจะมีโทษเพราะฉะนั้นในประเทศพม่าก็จะมีธรรมเนียมก็คือว่าเมื่อพระเถระเสียชีวิตเนี่ยก็จะมีการขอเข้ามาที่ศพของพระเถระถ้าหากว่าขอเข้ามากับศพไม่ได้ก็จะหาโอกาสไปขอเข้ามาที่อัฐิหรือกระดูกของท่านของใช้ของท่านเพื่อความปลอดภัยครับขอบคุณครับ Venerable Angulimala killed many people, but that karma become ahosi when he attained arahanta. So why Venerable Moggallana also become arahant, but he also get karma, so he be killed by many people? It will be different, right? Even the Buddha has headache. This is past karma. What also called diarrhea, past karma. Right? So that means when we attain leadership, all akusala karma become ahosi karma. Right? Don't think like that. So only some of the karma can be ahosi karma. There are many karma. It cannot be ahosi karma. Right? So it will be different. Right? Even the Buddha cannot avoid karma. You know, karma visayo achindeyo. This part is also very common. Karma visayo achindeyo. It's unthinkable about the karma. Right? You may remember that one, right? Karma visayo achindeyo is unthinkable. It's beyond our imaginary. We cannot imagine why it's happened. ขออนุญาตแปลนะครับก็มีผู้ปฏิบัติถามมาว่าองคุลิมานเนี่ยทำไมถึงได้บรรลุธรรมแล้วก็ทำไมถึงได้กล่าวว่ากรรมที่ท่านทำในชาตินั้นคือการฆ่าคนเนี่ยเป็นอโหสิกรรมนะคำตอบก็คือว่าแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยกรรมบางประการที่ทำในอดีตชาติก็สามารถให้ผลได้เช่นมีการเจ็บปวดตามร่างกายปวดหลังนี่เป็นต้นนะครับทีนี้ท่านพระองคุลิมานเนี่ยท่านไม่มีกรรมที่เป็นเครื่องกั้นกรรมที่เป็นเครื่องกั้นของการบรรลุธรรมเนี่ยอย่างเช่นอนันตริยกรรมฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำโลหิตพระเจ้าให้ห่อทำสงฆ์ให้แตกกันนี้ท่านองคุลิมานไม่มีแล้วก็ท่านก็ไม่มีกรรมในแง่ที่ว่าไปอริยปวาทหรือว่าไปติเตียนพระอรหันต์ไปติเตียนพระอริยบุคคลท่านไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านเกิดมาด้วยเหตุ3อย่างคือติเหตุท่านก็มีสิทธิ์ที่จะบรรลุธรรมทีนี้อโหสิกรรมของท่านองคุลิมานนี้ถ้าหากว่าเป็นกรรมที่ให้ผลในชาติหน้ามีกรรม3ประเภทก็ให้ผลได้3ประเภทคือให้ผลในชาตินี้ท่านพระองคุลิมานได้รับเช่นทำให้บาดแตกทำให้ท่านถูกของมีคมหรือของต่างๆในกระเด็นถูกร่างกายได้ก็เป็นกรรมที่ให้ผลในปัจจุบันท่านได้รับแต่กรรมที่ให้ผลในชาติถัดไปและกรรมชนิดที่ให้ผลในชาติที่2จนไปเรื่อยๆ2อันนั้นท่านจะไม่ได้รับเพราะว่าท่านปรินิพพานครับ The next question. Why does one who attain the lay person, if they attain arahanta, at the same day he need to ordain, otherwise he will die at the same day? Okay. Headship attainment is the highest level, right? So the lay person clothes is unworthy of headship.
That is why they have to be ordained, or otherwise they will pass away. ครับมีผู้ถามบอกว่าถ้าหากว่าคฤหัสถ์เนี่ยบรรลุความเป็นพระอรหันต์ซึ่งถือว่าเป็นการบรรลุมรรคผลนิพพานที่สูงที่สุดในพระศาสนานี้จะต้องทำอย่างไรนะครับคำตอบก็คือจะต้องบวชถ้าไม่บวชก็จะต้องปรินิพพานเลย ปรินิพพานก็คือเสียชีวิตไปเลยครับเพราะว่าเพศที่เป็นคฤหัสถ์เนี่ยไม่สามารถรองรับคุณของความเป็นพระอรหันต์ได้ครับ Okay, now? When I'm meditating, sometimes I focus on in breath, but sometimes I know that I'm focusing out breath, and sometimes I know all three in and out and the touching point. So did I practice correctly? It's okay. You can know one of the three. It's okay. ในข้อนี้ผู้ปฏิบัติถามบอกว่าเวลาปฏิบัติกำหนดลมหายใจบางครั้งก็กำหนดลมหายใจเข้าบางครั้งก็กำหนดลมหายใจออกบางครั้งก็กำหนดจุดตกกระทบก็คือริมฝีปากบนหรือว่าปลายจมูกนะข้อใดข้อหนึ่งได้ไหมคำตอบคือได้ข้อใดข้อหนึ่งใน3ข้อนี้ได้หมดครับ How heavy is Ariya Anupovada, and why does one who attain Arahanta say that he will not leave the forest? He will not? Not go out of the forest. Maybe I don't know what. He will stay in the forest. He will not leave the forest. It depends, okay? For example, even at the time of the Buddha, there are some arhat. They don't associate with people. They just live alone in the forest. There are some arhat. They still live in the community. They keep teaching the Dhamma to the lay people. This is also possible, right? So it depends on his mental conditions, what he like, what he wishes to do, right? Then is it his choice, eh? That's why we cannot say exactly why. ผู้ปฏิบัติถามบอกว่าทำไมผู้ที่บรรลุธรรมถึงความเป็นพระอรหันต์ในพระศาสนานี้เนี่ยทำไมบางท่านเนี่ยอยู่ป่าอย่างเดียวเลยนะคำตอบก็คือว่าไม่แน่นอนเพราะว่าขึ้นอยู่กับความปรารถนาในอดีตเพราะว่าพระอรหันต์บางท่านเนี่ยก็น้อมไปในวิเวกแล้วก็เมื่อบรรลุธรรมแล้วก็จะอยู่ป่าออกมารับเฉพาะบิณฑบาตแล้วก็อาจจะใช้เวลาของวันผ่านไปด้วยฌานหรือว่าผลสมาบัติในขณะที่บางท่านเนี่ยน้อมไปเพื่อที่จะสอนกล่าวง่ายๆก็คือผู้ที่น้อมไปเพื่อวิเวกเนี่ยปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่ผู้ที่สอนเนี่ยน้อมไปเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านเพราะว่าการที่ท่านรอวันปรินิพพานเนี่ยเป็นประโยชน์ตนแต่ว่าการที่ท่านสอนแสดงธรรมเนี่ยเป็นประโยชน์ผู้อื่นเพราะนั้นก็ขึ้นอยู่กับปรารถนาว่าผู้ใดเนี่ยปรารถนาหรือน้อมไปในตอนบำเพ็ญบารมีว่าต้องการประโยชน์ตนอย่างเดียวหรือว่าประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านถ้ามีประโยชน์ท่านด้วยผู้นั้นจะน้อมไปเพื่อสอนครับ Okay. How to know that one is attain Arahanta, and does the Buddha explain how to detect that? This is not easy, right? Okay, we have one story. A young bhikkhu asks an arhat, Bhante, how can we know that somebody has attained arhat? At the time, the young bhikkhu is carrying his bow and a rope. That means the barrel, right? Then he said, the arhat said, it's not easy to know. Although somebody is carrying an arhat, bow and ropes, he cannot know. มีผู้ถามมาว่าความเป็นพระอรหันต์เนี่ยรู้ได้ง่ายหรือยากคำตอบก็คือแม้แต่ในอดีตเนี่ยมีพระภิกษุถามก็ว่ารู้ความเป็นพระอรหันต์ได้ยากง่ายหรือยากคำตอบว่ายากครับที่จะรู้ได้ Then the young bhikkhu cannot understand. Asking again, what's the nature of an arhat? Again, he said, although he was following an arhat, he cannot know. Right? Say that again, please. Although he was following an arhat, right? Okay, the young bhikkhu was following an arhat. Although he was following an arhat, he cannot know.
คือท่านยกตัวอย่างว่าเปรียบว่าแม้กระทั่งเนี่ยผู้นั้นเนี่ยเดินตามพระอรหันต์ไปทั้งวันหรือว่าไปนานๆก็ไม่รู้ว่าผู้ที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าครับ Okay. If we summarize, sometimes by defilements, right, we can decide is arhat or not. This is the one thing. But there are many people. They can subside their defilements very easily. For example, I have met one Mahathera. He's very calm. I have never seen him angry. Or I have never seen him attachment to something. Right? So, but he bound to be Buddha. He's not Arhat. His aspiration is very clear. He wished to be a Buddha in the future. So although he was very calm, not that much anger or attachment, right? His appearance, his behavior, everything is very calm. But no Arhat. Right? That's why by behavior or by defilements, although we can guess, but it's also not sure. มีผู้ถามว่าความเป็นพระอรหันต์เนี่ยมองเห็นได้ง่ายหรือไม่นะท่านคำตอบก็คือว่าได้ยากนะเพราะว่าแม้แต่บางคนเนี่ยก็สามารถข่มกิเลสได้ง่ายโดยเป็นคุณสมบัติของคนคนนั้นทำให้บุคคลนั้นเนี่ยดูสงบแล้วก็ไม่โกรธโดยเฉพาะผู้ที่เป็นพระเนี่ยแต่ว่าผู้นั้นก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์เพราะนั้นความเป็นพระอรหันต์เนี่ยดูได้ยากมากครับ Okay, the next one. Why do we practice Neva Sanya Sanya Jatana Jhana? So we need to think about the Sanya as a boy, as a dizzy, and as an arrow. Why the fit Neva Sanya Sanya Jatana? What is Neva Sanya Sanya Jatana? So many people think that it is Nibbana. Okay, so two negative, right? Neva Sanya, Na Sanya. Neither perception, no, three negatives, sorry. Neither perception, nor non-perception. Three negatives. So that means if we say two negative, it's become positive, right? Now three negative. So that means there is a perception. It's so subtle that we cannot say it's a perception, right? Unclear perception. That's why we're going to say there's a perception. Then another thing, if we say there's no perception, so it's not correct, but it's subtle perception. Okay, I will give one example. I drink all the water here. Very small drop of water inside this cup, for example, right? Now I will ask somebody, I will ask my Kapia, is there any water in the cup? He say yes. Should draw water, right? Okay, I want to gargle. Please bring me. When there is no water there. After opening, it's a very small amount, right? That's why no water. So although we say so, there's a water, but it's not enough to gargle. Similarly, there's a perception, but we cannot say it's not very clear, right? So similarly, neither perception, nor non-perception. There's a perception, but not so strong. We cannot say no perception also. It's very subtle. So there are three negatives. Okay? ผู้ปฏิบัติถามบอกว่าทำไมรูปฌานนะฌานที่ไม่มีรูปที่ชื่อว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ยจึงใช้เป็นบาตรของวิปัสสนาไม่ได้นะท่านก็กล่าวว่าในคำว่าฌานนี้มีคำว่าเนวนานี่ภาษาอังกฤษก็ไนเตอร์นอนครับก็คือปฏิเสธซ้อนปฏิเสธก็คือว่าจะว่ารู้สัญญาก็ไม่ใช่จะว่าไม่รู้ก็ไม่ใช่ เนื่องจากว่าสัญญาในฌานนี้มีความละเอียดมากแล้วก็ไม่ชัดเจนทีนี้ก็เลยไม่ชัดพอที่จะนำไปใช้พิจารณาได้นี่ท่านเปรียบกับว่าเหมือนน้ำสมมติว่ามีแก้วหรือมีถ้วยใบหนึ่งและมีน้ำเหลืออยู่น้อยมากแล้วก็พระเถระเนี่ยก็ไปถามกัปปิยะว่าในนั้นมีน้ำไหมกัปปิยะก็ตอบท่านบอกยังมีน้ำอยู่นั้นพระเถระก็บอกว่าเอามาฉันหน่อยก็ฉันไม่ได้เพราะน้ำในแก้วนั้นเหลืออยู่นิดเดียว
ทีนี้ถ้ากัปปิยะจะบอกว่าไม่มีพระเถระก็อาจจะถามบอกว่าทำไมถึงว่ามีก็ยังมีเหลืออยู่นิดหนึ่งแต่ว่ามีพอฉันไหมไม่มีเพราะว่าน้ำเนี่ยติดก้นแก้วอยู่นิดเดียวเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นสภาพที่ว่ามีแต่มีไม่พอใช้เพราะฉะนั้นสัญญาเรียกว่าความจำได้หมายรู้ในฌานที่4ของอรูปฌานอันนี้ก็เหมือนกันก็คือว่ามีสัญญาเรียกความจำได้เนี่ยหมายรู้เนี่ยแต่ว่ามันน้อยมากเหลือเกินจนนำมาพิจารณาไม่ได้ครับ Actually, similarly, we can also consider all other things. Neither Vedana nor non-Vedana. Neither Phassa nor non-Phassa. Actually, in that jhana, all the mental factors become very subtle. That's why all of them are not very clear. Okay? But this is not Nibbana. When we say Nibbana, all the mental factors, all the materialities were ceased. It's cessations of mentalities and materialities. But in the sense of Nivasana Sanya, no cessation, just subtle. Okay? ท่านก็กล่าวว่าผัสสะหรือว่าการกระทบกันเนี่ยของรูปธรรมนามธรรมเนี่ยในที่นี้ก็คือเป็นนามธรรมอย่างเดียวนะครับในเนวสัญญาณสัญญาจตนะหรือว่าอารูปฌานที่4เนี่ยมีความละเอียดมากแล้วก็จะว่ากระทบเต็มที่ก็ไม่ได้จะว่าไม่กระทบก็ไม่ได้เพราะมีผัสสะเกิดครับ Okay. The fourth question is, what are the proximate causes of Sotapatti Magga? Sodapatti? Magga. Sodapatti Magga? Stream internal path. Actually, in this case, we're going to say proximate cause. Right? So, when insight knowledge becomes mature, we will attain Sodapatti path and fruition knowledge. So it depends on the maturity of insight knowledges. Right? Again, please. Okay, when insight knowledge becomes mature, powerful enough, we will attain Sodapatti Magga. Okay? That's why we can also say proximate cause. It depends on the maturity of insight knowledge. Okay? คำถามก็คือถามเกี่ยวกับคุณสมบัติของโสดาบันนะคะซึ่งพระอาจารย์บอกว่าความเป็นโสดาบันเนี่ยจะมีความชัดเจนหนักแน่นก็ต่อเมื่อความปัญญาภายในเนี่ยชัดเจนกระจ่างชัดนะคะมันมีความมั่นคงดีแล้วค่ะ There are some meditators, they proclaim that they finish practicing the samatha vipassana and finish the path. And after some time, they say that they review again one more round with samatha vipassana. And does it opposite with the statement that he mentioned before? The mention is it in the very beginning? The first time he said that he finished the path, the practice of samatha vipassana. But after some time, he talked that he review again one more round of the course or the path of practice. So does it opposite with the statement that he talked before? So when we say finish or complete, right, that means we attain arhataship. Although we know how to practice all the samatha vipassana subjects, as long as we cannot attain arhataship, we must review. Right? So when you read Pali text, Pali canon, after attaining arhataship, you can find many Pali words. Katang karaniyam. Katami, I have done all that I should do, right? Karaniyam is the say. I have done all that I should do. So this is called arhataship. So as long as we haven't attained arhataship yet, we have to do many things. We have to review many times. ขออนุญาตแปลนะครับคำถามข้อนี้ของผู้ปฏิบัติก็คือว่ามีผู้ที่กล่าวว่าได้ปฏิบัติสมถะวิปัสสนาจนบริบูรณ์แล้วแต่ก็ยังทบทวนอยู่บ่อยๆถามบอกว่าแบบนี้เขาจะกล่าวได้ไหมว่าเป็นอรหันต์คำตอบก็คือยังไม่ได้เพราะว่าการปฏิบัติสมถะวิปัสสนาเนี่ยจะต้องมีการทำหลายรอบ
แล้วก็ทำซ้ำๆๆๆกันเนี่ยจนกว่าจะถึงความเป็นพระอรหันต์ถ้าถึงความเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยก็มีอรรถะว่าในบาลีว่าไม่มีกรณียะที่จะต้องทำอีกไม่มีกิจที่จะต้องทำอีกเพราะนั้นถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยก็ไม่ต้องมาทบทวนอันนี้อีกถ้ายังไม่ถึงความเป็นพระอรหันต์ก็ยังต้องทำอีกหลายครั้งครับ Why does there some meditator after practice for some time their mind become not so clear and slowly or abnormal and there are some the other that they easily get angry or destroy other broke some things so how to avoid those cases Actually, defilements. Okay? As long as we haven't attained any path in future knowledge, we may have defilements. So sometimes we don't practice, maybe a few days or maybe a few months or a few weeks maybe. Then there will be defilements. Then they will make many mistakes. Right? So that means those who can practice well doesn't mean they can destroy all the defilements. They just can subside defilements temporarily. So as soon as they stop practicing, all the defilements will come. It can be anybody, right? So a few hours ago, she's really very good. He's really very good. A few minutes later, he can be very bad. She can be very bad. It depends on defilements, right? อันนี้ผู้รับถามบอกว่าทำไมผู้ที่ปฏิบัติไปแล้วเนี่ยถึงมีกิเลสที่กำเริบใหม่ได้นะครับคำตอบก็คือว่าถ้าว่าผู้นั้นเนี่ยหยุดปฏิบัติธรรมเมื่อไหร่เนี่ยกิเลสที่นอนเนื่องหรืออนุสัยกิเลสเนี่ยก็สามารถที่จะกำเริบขึ้นได้ทันทีถ้ากลับใดที่ยังไม่ถึงความเป็นพระอรหันต์แม้แต่คนที่ดีมากๆเนี่ยก็สามารถที่จะดีแตกหรือว่ากิเลสกำเริบขึ้นใหม่ได้ครับ In Arupa Jhana and Fourth Jhana both have jhana factor is upekha and ekagata. What are different between those jhana? Arupa Jhana and Fourth Jhana. Okay. So we have two different types, right? Material jhana and immaterial jhana. In the material jhanas, they have different jhana factors. Jhana factors will make them different. In the sense of arupa jhana, immaterial jhana factors are the same, but the objects are different. Right? So we can like a jhana factors make difference in material jhana. The object make different in immaterial jhanas. Okay? มีผู้ปฏิบัติถามมาว่ารูปฌานกับอรูปฌานเนี่ยน่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็ท่านกล่าวว่ามีอันที่หนึ่งก็คืออารมณ์ต่างกันนะอารมณ์คืออารมณ์ของฌานครับคือสิ่งที่จิตรู้เนี่ยอารมณ์ของกรรมฐานเนี่ยต่างกันอันที่สองก็คือว่าองค์ฌานต่างกันถ้าเกิดองค์ฌานมี5นะวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาหรือว่าทีนี้ถ้าเกิดว่าฌานที่1 2 3 4เนี่ยก็ต่างกันทีนี้อรูปฌานโดยนัยยะ4นะครับก็เหมือนกับองค์ฌานนี่จะเหมือนกันหมดแต่ว่าในตอนที่เป็นรูปฌานองค์ฌานยังไม่เหมือนกันก็ไว้ไปดูในพระวิธรรมนะครับเอาของไทย This question he asked about in the Rupa Jhana we reflect about jhana factor to get higher attainment but is it different in the Arupa Jhana because we need to reflect about the object that it is also gross or something is it correct? Okay, so in Arupa Jhana we cannot say the weakness of jhana factors because they have the same jhana factors, right? But different stability. When we think about weakness of lower jhanas, that means we have to think about only instability. For example, compared to boundless consciousness, boundless space is weaker, unstable. That's why when we are going to achieve higher jhana, we have to
reflect. This jhana is very close to, for example, the boundless space jhana is very close to material jhana. Also not so stable as boundless consciousness jhana. Two things we have to reflect. After that, we have to focus on boundless consciousness. We can enter into second immaterial jhanas, right? Okay, briefly, according to that question, we cannot review jhana factors as weakness. We just have to review the stability of jhanas as weakness. สำหรับคำถามข้อนี้นะผู้ปฏิบัติถามมาว่าเวลาที่จะปฏิบัติฌานที่สูงไปเช่นอรูปฌานเนี่ยเขาพิจารณาอะไรเป็นหลักนะคำตอบก็คือว่าพิจารณาโทษของฌานที่ต่ำกว่าเป็นหลักอย่างเช่นว่าระหว่างรูปฌานกับอรูปฌานเนี่ยรูปฌานจะใกล้ต่อกามมากกว่าใกล้ต่อรูปมากกว่าเมื่อเทียบกับอรูปฌานแล้วก็ความมั่นคงของฌานความแนบแน่นของฌานเนี่ยอรูปฌานจะมีความแนบแน่นสูงกว่าเมื่อพิจารณาโทษของฌานที่ต่ำกว่าพิจารณาคุณของฌานที่สูงกว่าเนี่ยใจจะน้อมไปสู่ฌานที่สูงกว่าครับ Okay, then this one. Why does Neva Sanya, Nasanya, Yatana is depend on Asanya to practice? The Nothingness. I forget the name of that. Nothingness jhana. Nasanya, Jhana. Nati. Nati Sanya. No, this one is Akinchanya Yarana jhana. Akinchanya Jhana. And the Sanya Jhana is based on the okay, I can name the number. I forget the name. Okay. The fourth Arupa Jhana is depend on the third Arupa Jhana to practice. And the second Arupa Jhana is practice based on the first jhana. First Arupa Jhana. And Akinchanya Jatana is not based on the second jhana. Okay. Arupa Jhana. Why is it? Why is it? You know, nothingness, right? People also misunderstand nothingness. Okay. There are 3 or 4 people standing, right? There's also, okay, one man is leaning against a bamboo, for example, right? A bamboo tree. It's very weak. It can fall down any time. Second one also lean against the first person, right? If 3 persons lean against, it will fall down. So the third person stand alone, a little far from the bamboo. Then the third person or the 4th person lean against the third one. This is the simile. Okay? So when we say nothingness, it means the absence of boundless space, jhana. So absently already disappear, already perish. So that jhana will take the disappearance of the first immaterial jhana. It stands alone, right? So we cannot say why. This is the nature of jhana. This is the object of jhana. เอาแปลเท่าที่แปลได้นะครับถ้าท่านผู้ใดแปลได้มากก็ช่วยแปลนะครับคืออากินจัญญายตนะนะครับโดยอัฏฐะเนี่ยแปลว่าอะไรก็แปลว่านันเนี่ยก็คือแปลว่าภาวะที่ไม่มีอะไรเป็นอรูปฌานชนิดหนึ่งท่านก็กล่าวถึงคน4 คนแล้วไปอยู่ใกล้ป่าไม้ไผ่นะครับจนกระทั่งไม่มีใครเลยก็เป็นภาวะที่คล้ายๆกันครับ Now many question, right? Vietnamese questions. Okay. Only China side. Okay. The first question is, yesterday Sayadaw talked about how to practice Buddhanussati. Would you please elaborate how to do it in more detail? For example, when looking at the Buddha image, do we need to think about his quality at the same time, or recite it or not recite the Buddha quality? Yeah. Okay. And for how long does it take at this stage, like 1 hour or 1 day, etc.?
after the Buddha Nusti image, after the Buddha image is in our mind, I should think about his quality, like you said, Buddha is far away from Lopa in this stage. How should we do it in more detail? Like, should we think about one of the past life of the story of the Buddha in past life? And for about how long to think about this? Yeah, thank you. Okay, so it depends on your practice. For example, do you wish to get piti? You wish to have piti, that's why you practice Buddha Nusti, for example. So if you just do for piti, then you can try until you can experience piti in your mind. When you are practicing to attain asset concentration, it can be whole day, whole night, doing the same things. Okay? คำถามข้อนี้นะคะถามว่าเมื่อวานเซดอสอนเกี่ยวกับการปฏิบัติพุทธานุสติซึ่งอยากให้พระอาจารย์ลงรายละเอียดว่ายกตัวอย่างเช่นเวลาที่เรานึกภาพพระพุทธเจ้าในใจนะคะเราจำเป็นจะต้องบริกรรมคำว่าอะไรหรือไม่เช่นคำว่าอรหังหรือว่าคำถามก็คือว่าเราสามารถที่จะปฏิบัติแบบนี้แค่เพียง1 ชั่วโมงหรือสามารถปฏิบัติได้ทั้งวันและคำถามอีกข้อหนึ่งนะคะว่าหลังจากเมื่อเราได้หรือว่าเมื่อเรานึกถึงภาพพระพุทธองค์แล้วเนี่ยเราสามารถนึกถึงคุณสมบัติของพระพุทธองค์เช่นที่พระอาจารย์บอกว่าพระพุทธองค์นั้นไกลจากกิเลสยกตัวอย่างเช่นโลภะซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยเราสามารถคิดลึกซึ้งไปกว่านั้นได้อีกไหมคือเราอาจจะนึกถึงชาดกนะคะก็คือประวัติของพระพุทธเจ้าในอดีตชาติได้หรือไม่ค่ะขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำตอบเนี่ยท่านตอบมาเฉพาะว่าถ้าหากว่าพิจารณาคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วก็เกิดปีติเนี่ยก็ถือว่าได้แล้วก็นานเท่าไหร่นะบางคนเนี่ยเจริญพุทธานุสติเนี่ยตลอดวันตลอดคืนก็มีครับ Another one is recitation, right? Recitation. Actually, when you have habit of recitation mentally, it's not really very good for a long time. Just keep knowing Buddha's quality in your mind. It's much better. For example, in the question already mentioned, the one who is far from lova. Right? This is actually ultimate reality, not a concept. Very difficult to understand. If you can understand the mind that is far from defilements, you can enjoy peacefulness more. Then piti will arise faster. Right? If you cannot understand what's the meaning of lova, the meaning of far from lova, although you try a whole day, you cannot enjoy any rapture or any tranquility. Right? Okay? ขออนุญาตแปลนะท่านกล่าวว่าถ้าท่องเฉยๆเนี่ยก็ยังไม่ทำให้เกิดปิติหรือความยินดีได้เท่ากับความเข้าใจเพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจก็จะเกิดปิติหรือความยินดีอย่างมากได้แล้วก็อาจจะเกิดความยินดีแบบนี้ไปได้ตลอดวันตลอดคืนเลยก็ได้ Okay, now next one. The next question is for every meditation method it should have the light or nimitta every method or not, or it have some method that no need to see the light or nimitta. Okay, when we talk about samatha subjects, we may have asset concentration and absorption concentration. Then whenever we have asset concentration or absorption concentration, it must be patipaga nimitta, the counterpart sign. So if we cannot see the nimitta, we cannot attain asset concentration or absorption concentration. That is why there must be nimitta in every samatha practice. ค่ะคำถามข้อนี้ถามว่าในการปฏิบัติสมถกรรมฐานทุกกองนะคะจะต้องเห็นแสงและนิมิตหรือไม่ถ้าไม่มีกองไหนที่มีข้อยกเว้นบ้างค่ะขออนุญาตแปลนะครับท่านกล่าวว่าในสมถะเนี่ยก็จะต้องมีแล้วก็จะต้องมีปฏิภาคนิมิต Yes, the next question is the
the practitioner who is Vipassana Yanika is they have to practice 1 to 4 jhana or not. When they do the Vipassana. Okay. So Vipassana Yanika, that means pure Vipassana vehicle, right? Sutta Vipassana Yanika, we can say. Pure Vipassana vehicle. They don't attain any jhana, right? Then in this case, we have to consider seven purification. Then Chitta Visuddhi. The purifications of the mind is actually asset concentration or absorption concentration. So for them, they must attain asset concentration to practice Vipassana. So one more thing here for your information. Whenever the Buddha was going to teach pure Vipassana vehicle, Buddha will teach 4-element meditation in brief or in detail. So 4-element is the basics of Vipassana. Actually, a few days ago, maybe 1 week ago, maybe in the very beginning of retreat, I have already talked about different steps of insight knowledges, right? Especially when we talk about Satya breath. You may remember. In the very beginning, 4 elements, Mahabhuta in Pali. After Mahabhuta Pragaha, right? After that, we have Ubhata Rupa, direct materialities. Then we can combine together Mahabhuta and Ubhata Rupa. This is called Rupa Pragaha, descending materialities. That is why we have to start with 4 elements. Okay? ค่ะคำถามข้อนี้ถามว่าผู้ปฏิบัติที่เป็นกลุ่มวิปัสสนาญาณิกมีฌาน1 ถึงฌาน 4ร่วมกับการทำวิปัสสนาด้วยหรือไม่ค่ะขออนุญาตแปลนะครับสำหรับผู้ที่เป็นวิปัสสนาญาณิกหรือว่าผู้ที่ปฏิบัติโดยไม่ได้ฌานก็ตามชื่อนะก็คือเป็นผู้ที่ไม่ได้ฌานเรายกตัวอย่างเช่นผู้ปฏิบัติวิปัสสนาญาณิกเนี่ยที่ใช้กันมากก็คือเป็นการเจริญธาตุ4แต่ว่าถึงแม้ไม่ได้ฌานก็ต้องได้สมาธิระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับฌานแล้วก็ต้องพิจารณามหาพูดอุปาดายรูปต่างๆตามกำหนดเหมือนกันครับ The next question is about the parami. Is that ordinary perfection, superior perfection, and supreme perfection? Why it should have 3 stages, and how to do each stage in brief? Okay. We can say stand-up parami, medium parami, and ultimate parami, right? So, okay, dana parami, right? Dana parami, dana upa parami, dana paramatha parami. Similarly, sila parami, sila upa parami, sila paramatha parami. We have 3 levels in every single paramis. So dana parami, we may offer external things. Our belonging like house, cars, maybe money, clothes, foods, or external things. If we offer external things, this is called dana parami. Internal things, now modern community like organs, offering organs, right? This is called dana upa parami. There are some cases they were sacrificing with their life, helping other people. It happened many times in many different places. Right? Some of the young boys, they are helping other people, but they die. Right? They sacrifice their life, helping other people. In this kind of case, we can say dana paramatha parami. This is about dana. Right? Similarly, sila. Sometimes we just observe morality normally, sila parami. Sometimes we have to give up some of our organs by observing morality. Right? This kind of upa parami. Then sometimes we have to give up our life, paramatha parami. Okay, you may know the first story of Dhammavara. I think many of you have read Dhammavara, right? In Vietnam also you have Vietnamese translation. In Thai also you have Thai translation. The first story of Dhammavara.
The story? Okay, good. Huh? Another way, Chakupala. Okay, maybe later I will explain. ค่ะคำถามข้อนี้นะคะถามว่าทำไมบารมีจึงมีหลายระดับเช่นคำว่าบารมีอุปบารมีปรมัตถบารมีทำไมจึงต้องมี3ขั้นแล้วการสั่งสมบารมีแต่ละแบบเนี่ยควรทำอย่างไรค่ะขออนุญาตแปลนะครับสำหรับบารมีก็จะมีบารมี10นะครับถ้าชื่อว่าบารมีเฉยๆก็จะเป็นการสละวัตถุภายนอกถ้าเป็นอุปบารมีก็จะเป็นการสละอวัยวะถ้าเป็นปรมัตถะก็จะเป็นการสละชีวิตยกตัวอย่างเช่นทานบารมีถ้าสละวัตถุภายนอกก็เช่นปัจจัย4อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคให้ต่างๆนะครับของนอกกายนะถ้าเป็นอุปบารมีหรือว่าให้อวัยวะเนี่ยเป็นทานก็อย่างเช่นแบบว่าถ้าสมัยนี้นี่จะมีนะครับอย่างเช่นบริจาคเลือดก็ถือว่าเป็นอวัยวะชนิดหนึ่งแล้วก็บริจาคไตเนี่ยมี2ข้างก็ให้ได้ข้างนึงอย่างเช่นบางคนเนี่ยก็ให้กับพ่อแม่เนี่ยก็มีนะครับแล้วอันสุดท้ายก็คือให้เป็นชีวิตนี่โดยมากถ้าในประวัติก็จะเป็นพระโพธิสัตว์เช่นเห็นเสือหิวกำลังจะกินลูกเสือก็โดดไปให้เสือกินอย่างเงี้ยครับอันนั้นก็เป็นปรมัตถบารมีศีลแล้วก็บารมีอื่นๆอีก9ข้อก็คล้ายๆกันครับ Okay, now Venerable Chakupala, right? You may have known that story. Why he became blind bhikkhu? You know, he practiced all Tutanga. That means one of the Tutanga is sitting, standing, walking, never lying down. We call Nisaji Tutanga. It's very hard, right? You can try. Not that easy. Right? He didn't lie down. When he has to apply medicine, the iron drop, right? He must lie down and he must apply. But he didn't lie down, he cannot recover from that sickness. Finally he blind. So some people say, oh, it's very serious, very terrible. Why he's not that flexible? Right? It depends on the value. He loved morality more than his life, more than his eyes. That's why he just followed morality. He didn't follow his eyes. He blind. In this kind of case, we can say Upa Parami. But actually, in his case, although he passed away, he will do the same, because of the Paramattha Parami. Right? So, this is a story at the time of the Buddha. In modern story also, even in Thailand, you can find many bhikkhus. You may have known some bhikkhus, they pass away sitting, because they didn't lie down. In Myanmar, we have the same. Many bhikkhus, they just pass away sitting. Right? So they didn't lie down. So although they are very seriously sick, they didn't lie down, sit, and they just pass away sitting. Right? In this kind of case, we can understand it is Paramattha Parami. Until their death moment, they don't give up their morality. ขออนุญาตแปลนะครับท่านยกตัวอย่างท่านพระจักขุปาละนะจักขุแปลว่าลูกตาปาละแปลว่ารักษาในอดีตของท่านจักขุปาละเนี่ยเป็นหมอนะครับแล้วก็ไปทำในอาชีพนั้นนะก็ไปรักษาคนแล้วก็เขาไม่จ่ายครับก็เลยไปทำให้เขาตาบอดด้วยเศษกรรมนั้นก็ทำให้ท่านโรคตาทีนี้ท่านก็สมทานทุดงควัตก็คือเนสัชชิกก็คือยืนไม่นอนราบกับพื้นทีนี้ด้วยตาท่านก็เกิดโรคขึ้นในขณะที่ท่านปฏิบัติท่านก็ไม่ยอมนอนแล้วก็หมอเขาบอกว่าต้องนอนเนี่ยถึงจะหยอดตาได้ท่านก็ไม่ยอมนอนเพราะท่านจะใช้อิริยาบถแค่นั่งยืนเดินเท่านั้นในสุดก็ตาบอดพร้อมกับบรรลุพระความเป็นพระอรหันต์ในกรณีนี้ก็ถือว่าท่านได้เสียสละอวัยวะเพื่อเป็นบารมีก็ถือว่าเป็นอุปบารมีนะทีนี้ถามว่าทำไมบางคนเนี่ยต้องทำบารมีที่ยิ่งขึ้นไปก็อันหนึ่งก็คือเพื่อความเป็นพระโพธิสัตว์อีกอันก็คือว่าผู้ที่ทำบารมีเนี่ยยิ่งมากเนี่ยบารมียิ่งเต็มเร็วในประเทศพม่าก็จะมีก็คือว่าจะมีพระเถระจำนวนหนึ่งที่เสียชีวิตในท่านั่งแล้วก็ไม่ยอมนอนนะ
ก็ท่านก็กล่าวว่าท่านเหล่านี้ก็คงจะสมทานเนสัชชิกแต่ในกรณีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปรมัตถบารมีได้เพราะว่าท่านก็บางทีท่านป่วยและท่านไม่ยอมนอนก็ถือว่ารักษาศีลเนี่ยโดยสละชีวิตครับ Yes, the next question is in each mind moment is create kamma and chati and we will have the newborn again and again. Is there any way, any method can we prevent the mind moment arising? If we can't, how can we reduce our mind moment in our daily life? Okay, this is a bit of my question, right? It will be a little bit heavy topic. Okay? So not all the mind moments can produce rebirth. There will be unwholesome mind moments, wholesome mind moments, right? Then they may have the karmic force. Right? It can produce future life. Okay, the first part. Okay, you can try. ค่ะคำถามข้อนี้นะคะโยมถามว่าในการเกิดวิถีจิตขึ้นแต่ละครั้งนี่ทำให้เกิดกรรมภาวะเกิดชาติแล้วก็จะทำให้เกิดภพในอนาคตอีกมากมายเป็นไปได้หรือไม่มีวิธีที่จะป้องกันการเกิดของวิถีจิตหรือจะลดการเกิดของวิถีจิตลงได้ค่ะ So for ordinary people in our daily life we have only two things, wholesome or unwholesome, no choice. If we are not doing wholesome deeds, we are doing unwholesome deeds, no choice, right? So how to reduce? The question is how to reduce the karma or rebirth. Actually, we can reduce unwholesome minds. We can increase wholesome minds more. That's all. We cannot reduce anything. This is Chitta Niyama, the natural law of the mind, out of our control. Only one thing. When we have wise attention, we may have good mind. When we have unwise attention, we may have akusala mind. It depends on how we think, how we accept. Right? That is why those who can attain arhatship can stop new karma. As long as we cannot attain arhatship, we cannot stop new karmas. There will be new karmas, kusala or akusala. Right? ขออนุญาตแปลนะครับก็มีผู้ปฏิบัติถามบอกว่าในเมื่อกรรมเนี่ยทำให้เกิดภพชาติแล้วก็มีจิตที่ทำให้เกิดต่อๆไปเนี่ยทำอย่างไรจึงจะหยุดยั้งได้ท่านกล่าวว่าตราบใดที่ยังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ยกรรมก็ยังจะต้องมี2ประเภทก็คือกรรมที่เป็นกรรมดีหรือว่ากุศลกรรมแล้วก็กรรมที่เป็นกรรมที่ไม่ดีหรือว่าอกุศลกรรมเนี่ยก็จะเกิดสลับกันต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นจิตตนิยามะก็คือธรรมชาติของจิตที่จะต้องมีปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นไปอีกแล้วไปเกิดซ้ำซากทีนี้เมื่อไหร่จะหยุดการเกิดได้ก็ต้องตั้งความปรารถนาไปให้บรรลุธรรมคือความเป็นพระอรหันต์เพราะว่าพระอรหันต์เนี่ยก็จะไม่เกิดอีกก็จะไม่ทำกรรมอีกทั้งกรรมที่เป็นกุศลและอกุศลก็จะไม่แล้วก็ดับการเกิดได้ครับ The next question is I do a trade a commercial company to selling bulletproof vest is to protect the gun something like that. Is this a forbidden occupation, not samma ashiva or not? Just bulletproof, right? Yeah. It's If not they're bullet. selling. It's not bullet. It's okay. It's a bulletproof. Right? Just protection. Right? If you sell bullet, this is a weapon. Right? If you sell gun, this is a weapon. This is a micha ajiva. Okay? Bulletproof is okay. Not really a problem. Right? You cannot shoot anybody. Right? You cannot kill anybody by bulletproof. ค่ะคำถามข้อนี้ถามว่าการค้าเสื้อเกราะกันกระสุนเป็นอาชีพหนึ่งในอาชีพต้องห้ามตามสัมมาอาชีวะหรือไม่ค่ะ
ขออนุญาตแปลนะครับคำตอบก็คือว่าถ้าเป็นมิจฉาอาชีวะก็ควรจะเป็นอาวุธ เช่นปืนกระสุนแต่ถ้าเป็นเกราะกันกระสุนก็ไม่ใช่อาวุธก็ถือว่าเป็นสัมมาอาชีวะครับ Yes, the next question. In Anguttara Nikaya, Buddha mentioned about porridge. Porridge. Has 5 benefits to take. The question is, did Buddha recommend other particular food or drink good to take? Actually, when we go and read in Vesachakandaka Mahavaga, there are many things Buddha recommended. For example, cow urine, right? Fermented urine, many other things also, like a chidumadu, right? Or actually we can find. Just go in and read Mahavaga, Vesachakandaka. What I mentioned, many different types of medicine we can use in daily life. ค่ะคำถามข้อนี้ถามว่าในอังคุตรนิกายนะคะพระพุทธองค์ทรงกล่าวว่าการฉันโจ๊ก porridge โจ๊กนะคะมีประโยชน์5ประการซึ่งคำถามก็คือว่ามีพระพุทธองค์ทรงกล่าวถึงอาหารอื่นๆที่ควรดื่มและควรฉันหรือควรรับประทานนอกเหนือจากโจ๊กหรือไม่ค่ะในเภสัชคันธกะท่านกล่าวบอกว่าถ้าใครสนใจก็ไปอ่านในเภสัชคันเภสัชรวยานะครับก็ไปอ่านในเภสัชคันธกะในก็จะมีคุณของเป็นข้าวต้มชนิดหนึ่งชื่อว่ายาคูนะมีแต่ท่านก็กล่าวว่าอย่างอื่นที่มีกล่าวไว้ก็คือจตุมาทุนะมาทุแปลว่าน้ำผึ้งจตุแปลว่า4แปลว่าของหวาน4อย่างของหวาน4อย่างเนี่ยพระในพม่าก็จะใช้ฉันได้นะครับก็จะมีน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยแล้วก็เนยปนกันครับเราไปอ่านวิธีทำจตุมาทุก็จะลองทำดูก็ได้ครับค่ะ The next question is when Upatissa Venerable Sariputta before he ordained when he listened Dhamma the first Dhamma from his teacher he can attain Sotapanna and the other one is Citta Hatha the one who ordained seven times which he can attain Sotapanna and the other time he go to the monastery before he go to the monastery he saw his wife who pregnant and he sangvekha in his wife body then he go to the monastery then he can attain Sotapanna the question is both of them consider what like a kalapa or not which I think in that time no abhidhamma what is the object they attain they consider we cannot say no abhidhamma, right? 7 vasa in 7 vasa the Buddha deliver abhidhamma, right? So okay when you talk about 5 gates you have to know rupas among the rupas okay one more thing have you read Chapter15 Sutta Chapter15 Sutta anybody okay what about Rupa Khanda there's a Khanda Papa right they are missing one of the chapter in Dhammanupassana Khanda Papa when you read something about Khanda Papa it will mention about 5 gates a little bit more in detail right more in detail have you read Rupa Khanda what is the Rupa Khanda in you cannot remember right okay I should change another topic elements how many elements have you ever read 4 elements are very common right earth element water element fire element 1 element very common 6 elements have you ever read 6 elements space element consciousness element right so when we say space element it means rupa kalpas here solid 1
no space. When it becomes space, it becomes 5. Right? So we know this body is made of particles. If we don't know that, if we cannot see the space, we cannot see the particles. Right? A few days ago, I have already explained. Please bring me water. You bring the cup. Similarly, when we say space, there must be klapas. Right? Same to the water. When I say bring me water, you have to bring together with a cup. Without cup, you cannot bring the water. Similarly, without space, we're going to see particles. Without particles, there's no space. That is why sometimes we just approach what we like. We don't think very deeply. Anyway, the main thing is, whether in Abhidhamma or without Abhidhamma, when we say space elements, there must be particles. Okay? This is the main concept here. So, in these two cases, they are wise. Compared to us, they are wiser. We cannot know their parami deeply. We just know the story. We don't know how they practice. Right? Mostly people approach story more than Dhamma. This is also one of the problems. The story is a story, not the Dhamma yet. We have to approach Dhamma systematically. There are many gaps, many hidden methods in every single stories. Okay, later I will explain. Okay? ค่ะคำถามข้อนี้นะคะถามว่า เมื่อท่านอุปติสสะหรือพระสารีบุตรนะคะยังไม่ได้บวชแล้วฟังธรรมครั้งแรก จากพระอัสสชิและบรรลุพระโสดาบันบุคคลกับอีกท่านหนึ่งคือท่านจิตตหัตถะผู้ที่บวชได้ถึง7 ครั้งซึ่งท่านได้บรรลุพระโสดาบันขณะที่ท่านได้กำลังเข้าวัดหลังจากที่ได้เห็นสภาพของภรรยาผู้มีครรภ์แก่ถึงเกิดความสังเวชในร่างกายนั้นแล้วจึงได้บรรลุธรรมในขณะไปที่วัดนะคะคำถามก็คือว่าทั้งสองท่านนี้พิจารณาอะไรพิจารณาเรื่องกลาบหรือไม่เพราะสมัยนั้นยังไม่เคยได้ยินเรื่องของพระอภิธรรมค่ะขออนุญาตแปลนะครับแล้วก็ขออนุญาตแปลบางส่วนเพราะบางส่วนนี้ไม่เข้าใจครับแต่ท่านผู้ใดจะเสริมก็เชิญอันแรกก็คือว่าพระอภิธรรมมีหรือไม่นะครับในพุทธกาลเนี่ยก็มีการแสดงพระอภิธรรมในพรรษาที่7เพราะนั้นสมัยนั้นก็มีพระอภิธรรมข้อที่2ก็คือว่าท่านกล่าวว่าการที่ท่านทั้งสองเนี่ยฟังธรรมโดยย่อและบรรลุธรรมได้เนี่ยเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยบารมีเต็มแล้วถ้าเทียบกับคนในยุคนี้ซึ่งส่วนใหญ่บารมีไม่เต็มแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่าท่านทั้งสองเนี่ยบุคคลที่เกิดในสมัยพุทธกาลและมีบารมีเต็มเนี่ยจะมีระดับปัญญาหรือว่าความฉลาดเนี่ยสูงกว่าคนในยุคหลังๆเพราะฉะนั้นการฟังธรรมโดยย่อท่านก็สามารถขยายได้เพราะว่าท่านเรียนและปฏิบัติมาในชาติก่อนๆแล้วส่วนจะปฏิบัติอะไรอย่างไรเนี่ยก็ขออนุญาตไม่แปลนะครับเพราะว่าไม่ค่อยเข้าใจครับ Okay, another one is Chittahata, right? When seeing his wife sleeping, he also felt sense of urgency. Then why? He feel like a dead body, a corpse. Right? In his mind is like a dead body, a corpse. So have you ever seen the dead body swelling after a few days? But now it was frozen, right? That's why you cannot see any dead body swelling. So after 3 days or 4 days, especially in the hot weather, it will be very, very strong, very obvious. Also very smelly, also swelling, very big. So at the time she was pregnant. You can imagine. It looked like a dead body. So after 3 or 4 days death, that body is swelling. It's like this. Then in this case, there's a hidden technique. How should we practice asubha? How many times have you seen the dead body? How systematically you see it? This is the method. Right? We have been to a funeral. We have never seen the dead body. Okay, later I will explain how to see dead body. Okay.
ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับท่านจิตตหัตถะเนี่ยทำไมท่านถามว่าทำไมได้เห็นภรรยาที่ท้องอยู่เนี่ยจึงเกิดสังเวชได้เร็วนะท่านก็ว่าบุคคลที่ท้องเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับอสุภะหรือว่าศพชนิดหนึ่งก็คือศพพองอืดซึ่งเกิดประมาณ 2-3 วันก็จะพอเน่าแล้วก็เกิดแก๊สแล้วก็พองออกครับ So okay, first when we are going to see the dead body, we must see all the joints. For example, neck, one joint, shoulder, two joints, then hip, knee. We have to see all the joints in the dead body. This is systematic. Another one is the carving, right? For example, the body shape. One lying down, right, on the back, we can see like nose is a little higher, right? Then up the chin, a little bit lowering down, chest will be a little bit raising up, then going down up to the knee, then legs will be high. We have to see all the shape clearly, then trying to visualize. This is the way we have to see the dead body. So in his case, in Siddhartha's case, he could remember the dead body he has seen before. So this is his wife. He loved his wife, right? That's why he got married with her. Why she dare see? Okay, practically, okay, here we have many men. Have you ever seen your wife as a dead body? No, you never see. You don't want to see, right? So similarly, many ladies, have you ever seen your husband as a dead body? No, you will never see. Right? So if you love somebody, you will never see. So in this case, we can understand he has been practicing asava many times. That's why when seeing that, he could remember, he could feel sense of urgency. How many times have you seen dead body? How many times have you seen sense of urgency? This is the difference between Siddhartha and us. Right? ขออนุญาตแปลนะครับท่านก็กล่าวว่าเวลาจะดูศพเนี่ยว่าเป็นศพชนิดพองอืดเนี่ยขอดูกันอย่างไรนะถ้าในประเทศพม่าเนี่ยก็สามารถไปขอดูที่ศพจริงได้แล้วก็เวลาดูเนี่ยเขาให้ดูทางด้านข้างแล้วก็ดูตรงข้อต่อเป็นหลักก็คือดูที่ข้อหัวไหล่แล้วก็ข้อสะโพกโดยให้ศพเนี่ยนอนหงายแล้วก็เวลาพิจารณาก็พิจารณาจากด้านหัวไปด้านท้ายนะก็จะเห็นความพองขึ้นมาตามลำดับนะทีนี้ทำไมท่านจิตหัตถะเนี่ยท่านถึงระลึกท่านเห็นศพท่านเห็นคนท้องถามว่าคนปัจจุบันนี้ก็เห็นคนท้องแต่ทำไมไม่นึกถึงศพก็คือท่านเนี่ยในอดีตท่านก็คงจะพิจารณาอสุภะที่เป็นศพมาแล้วหลายครั้งเช่นอาจจะเป็นในอดีตชาติครับ Okay, now? Any one? Yeah, have the last question. Okay. I have read Myanmar Buddha Sasana history book. Buddha fall in the Buddha fly in the sky with 5 arahants to teach Dhamma to Myanmar. I forgot the ancient city name, but is it in Mon State? This is the first question. Is there any relationship between Phao Sayadaw completed his bhavana in the mountain hut at I think it's Mewadi or Molamyai? This is the question. This is the question. And under Sayadaw guidance, many people like Yogi succeed their practice in Molamyai. This is another question. Is Molamyai any special spiritual place in Molamyai having Buddha blessing? Please tell us Buddha visit story to Myanmar in very briefly. Thank you. Actually, there are many fake history, right? This is also my country, right? But anyway, I have to tell the truth. Anyway, sometimes we Myanmar people believe too much. They create many new stories.
many new stories we cannot find in Tipitaka. We cannot find any Pali canon. For example, when we study Parivara, the last books of Vinaya, it mentions some historical records. It doesn't mention anything about Myanmar. Right? Sometimes they also say Myanmar is a Sunapranda. But no, this is not Sunapranda. Sunapranda is in India. So Buddha has been to Makula Hill. The Myanmar also invented. Makula Hill is in Myanmar. When I visited India, Makula Hill is a noun called Maku. This is also in India. Okay, that means many new new stories. Okay, not really historical. New stories invented by Myanmar people. That's why it's a little bit complicated. Okay, so that kind of thing have never happened in Myanmar. For example, now I think in your case, I think this is a golden rock. Maybe golden rock. Then many of people believe Buddha has visited golden rock, but we don't have any historical records. No record in Tipitaka, no record in Tipawansa or Mahawansa or any historical records we cannot find, right? So anyway, there are many fake stories. But one more thing about historical, in one state, previously we call Muttama era. At the time, many arhats around Muttama, that means across Molami, there's a mountain range. This is called Muttama. Many arhats. At the time, we had many relationships with Thai and Sri Lanka. Then whenever there's some ceremony, they will invite Sri Lankan bhikkhu or the Thai bhikkhus. Then they have psychic power, they can come and join together like that. Okay? Actually, okay, one of the historical records in Bagan dynasty, this is also concerned with Cambodia. Myanmar and Cambodia relationship. And when we go to Bagan, you may find the Chabata, one of the pagoda. This is Asian pagoda. This is the name of a Samnera who studied Tipitaka in Sri Lanka, bring Tipitaka back to Myanmar. At the time, Sri Lanka bhikkhu also follow, Cambodia bhikkhu also follow with the Chabada. They're trying to do new Buddhist sects. Right? Then Satyrian in Myanmar, Buddhist school in Myanmar. After that, Cambodia bhikkhu go back Cambodia. Then he also recorded in Cambodia, right? So we have that kind of historical record. This is the truth. At the time, many arhats, this is also truth. But for about the Buddha, don't believe. Okay? We translate first. Okay. In the first part. ค่ะคำถามข้อแรกนะคะที่โยคีถามก็คือว่ามีหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในพม่านะคะระบุไว้ว่าพระพุทธองค์นั้นเคยเหาะขอโทษนะคะเคยเหาะไปกับพระอรหันต์500 รูปที่ประเทศพม่าซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ซึ่งเป็นที่ซึ่งเกิดขึ้นในเมืองเก่าแห่งหนึ่งในรัฐมอญค่ะขออนุญาตแปลแบบย่อๆนะครับท่านก็กล่าวว่าในพม่าเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวความต่างๆแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไม่สามารถจะตรวจสอบตามคัมภีร์คือพระไตรปิฎกอัตถกถาฎีกาโยชนาได้ยกตัวอย่างเช่นมีการกล่าวถึงภูเขาที่ว่ามีพระอรหันต์ต่างๆเสด็จมาหรือว่ามีการกล่าวถึงพระธาตุประวัติของพระธาตุอินแขวนอะไรต่างๆเป็นต้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องตรวจสอบกับคัมภีร์ที่มีก็คือพระไตรปิฎกอัตถกถาฎีกานั่นจะเห็นว่าถ้านับจริงๆแล้วในประเทศพม่าเรื่องที่น่าจะเป็นจริงก็คือเรื่องที่มีมหาอุบาสกเนี่ยนำพระเกศาของพระเจ้าเนี่ยมาประดิษฐานในประเทศพม่าแล้วว่าการนำพระไตรปิฎกเข้าสู่ประเทศพม่าเรื่องอย่างนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ตรวจสอบแล้วก็ไม่พบในคัมภีร์ครับก็ขอเสริมนิดนึงนะคะพระอาจารย์พูดถึงว่าที่รัฐมอญเนี่ยค่ะเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ชิดติดกับประเทศเขมรนะคะดังนั้นเนี่ยจะมีพระอาจารย์ทั้งจากที่ไปศึกษาจากศรีลังกานะคะแล้วก็สามารถกลับมาเผยแพร่ธรรมะมาสร้างโรงเรียนพระพุทธศาสนาในประเทศพม่าแล้วก็ในเขมรนะคะก็คืออันนี้เป็นเรื่องจริงในประวัติศาสตร์มีขึ้นที่รัฐมอญอันนี้มีจริงค่ะ Okay then? Any other question?
Another question that they ask about Sayadaw. Okay. How should I answer that one? Right? Okay, we can say this is his time, we can say like that. This is Paul Sayadaw's time, right? We can say like that. So previously we have many other teachers, right? Many other meditation teachers in Myanmar. The same in Thailand, also many teachers in Thailand. Mostly they just follow their own tradition. For example, if teachers say the scene is a scene, they will follow that tradition, right? Paul Sayadaw is a little bit different. When you hear his biography, then you will know how he studied. In Myanmar, we have many meditation traditions. He had been to many traditions. For example, about nimitta and 4 elements. Okay? About nimitta, he got from Kani tradition. Kani Sayadaw's tradition. He has seen the nimitta. This is his practice. What about 4 elements? This is Danhen Toya Sayadaw. He learned 4 elements from Danhen Toya Sayadaw. So he has been to many other traditions. But all the traditions cannot satisfy his practice. There's something missing. So finally, he studied Pali and commentary, all the things combined. Okay? This is how he studied. Okay, and later I will say how he studied. Okay. คำถามข้อนี้นะคะโยคีถามว่าประวัติพระอาจารย์ใหญ่พระออกเซดอนะคะซึ่งเรียกว่าเซดอจีเนี่ยถามว่าท่านปฏิบัติภาวนาอย่างไรแล้วก็ปฏิบัติที่มอลำใหญ่นะคะก็คือวัดพระอ้อสาขาหลักสาขาใหญ่ครั้งแรกนะคะซึ่งถามคำถามเกี่ยวกับการปฏิบัติแล้วก็การประสบความสำเร็จของท่านค่ะขออนุญาตแต่โดยย่อนะครับก็สำหรับท่านเซดอจีนะหรือว่าพระอาจารย์ใหญ่เนี่ยท่านก็ในสมัยนั้นก็ในประเทศพม่าก็มีครูบาอาจารย์จำนวนมากและมีวิธีปฏิบัติจำนวนมากที่ต่างๆกันนะท่านก็เลยหลีกเล้นไปศึกษาคัมภีร์ที่เป็นภาษาบาลีและอรรถกถาครับก็เลยทำให้เข้าใจว่าวิธีที่ปฏิบัติที่ถูกต้องเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบเทียบเคียงกับอรรถกถาเช่นวิสุทธิมรรคได้ครับ Okay, now when I arrive at Phao Toya, I'm a little bit curious about how he studied. You know, whenever he gave Dhamma talk, he used all the Pali source. I was a little bit curious about it. That's why I asked how he studied. Then he just mentioned very brief introduction to me. The one is he studied Mahasatipatthana Sutta thoroughly. You know, in modern society, you may have read many Satipatthana Sutta written by many scholars. Not that much in detail. I have already said one thing, right? Iti achatama kaya kanubasi viharati. Internally, externally, nobody will explain. I was a little bit curious about it, so I asked how he studied. Then, first, Mahasatipatthana Sutta. After that, link between Visuddhimagga, Parisambhita and Mahasatipatthana Sutta. So 3 books, 3 things at the same time. Combination. Okay? สำหรับคำสอนของพระอาจารย์ใหญ่นะครับก็จะมาจากหลักฐานในภาษาบาลีทั้งนั้นเลยนะครับก็จะมีเช่นที่ท่านศึกษามาก็จะมีมหาสติปัฏฐานสูตรวิสุทธิมรรคแล้วก็ในคัมภีร์ต่างๆที่เป็นคัมภีร์ของพระพิธรรมครับ Then finally he find out how to practice Satipatthana Sutta systematically. So I have said he has seen the nimitta with Kani tradition. He has already practiced 4 elements with Danhen Toya tradition. He also have learned many other traditions like a Mahaji tradition or many other traditions. Okay? So finally he find out there's something missing. So he just combine all the things. Citta Visuddhi, what to do? Right? Citta Visuddhi, what to do? Even in Bidhamata Sangha, it mentioned Lakkhana Chaduka. When we are going to practice Citta Visuddhi, we have to practice all the Nama Rupa with Lakkhana Chaduka.
So he just do all the things, combine into one book, his own note. Finally, it became 5 volumes, very big volumes. หลังจากที่ท่านได้ศึกษาคัมภีร์ต่างๆซึ่งมาจากภาษาบาลีแล้วทั้งมหาสติปัฏฐานสูตรวิสุทธิมรรคพระพิธรรมนะครับท่านก็ได้รวบรวมว่าจิตวิสุทธิลักษณะที่จตุกะและวิธีปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรซึ่งก็ทุกวันนี้ก็มี5เล่มแล้วครับก็ขอให้ไปอ่านกันครับ So okay, briefly, right? So that means he also learn or he also practice. Actually, when I ask, he also sometimes at night he meditates and daytime he study. But I have said like not sleeping, right? That kind of practice. He cannot do very long time. He's very tired. So that's why he cannot do all the Tutanga. Only he just practices some Tutanga. Right? That's why he's a little bit influential. Gradually, when he grow older and older, he become influential in the community. Another one is he also has big community now in Pautoya. Among the meditation center all over the Myanmar, Pautoya is the biggest. The biggest in number, especially meditators. Even foreigner, we have 300 foreigners from more than 20 different countries. Sometimes more than 30 different countries. Anyway, so the biggest group, biggest community, especially for in meditation center. Right? For about Bali school, there are some Bali school more than 1,000 bhikkhus in some Bali school. But among the meditation center, Pautoya is the biggest. More than 500, 600, something like that. So biggest bhikkhu community, meditating. Also biggest meditators group, meditating there. That's why, right? This is influential. Another one is Vinaya. Mostly, now modern society, they also say, 21st century, father of Vinaya. They also say like that. In the 21st century, so he's a pioneer of Vinaya. This is the one thing. Because of his community, there are many Vinaya groups now. It also affects Thailand, actually. It also affects Cambodia. It also affects Sri Lanka. Right? That's why we can say now is the Pautoya Sero's time. Okay? เสริมนิดเดียวนะคะพอดีว่าที่พระอาจารย์พูดถึงเรื่องที่พระอาจารย์ใหญ่เนี่ยท่านเขียนหนังสือชื่อนิพพานะคามินีปฏิปทาเนี่ยท่านไม่ได้เพียงแต่รวบรวมหนังสือทั้งหมดคัมภีร์ทั้งหมดจากการท่านทดลองปฏิบัติจนได้ผลแล้วท่านถึงเขียนหนังสือนี้ขึ้นมาอย่างเป็นระบบเราจึงสามารถปฏิบัติได้อย่างเป็นระบบซึ่งในบางจุดเนี่ยเราไม่สามารถหาคือมันกระจัดกระจายอยู่ในหลายคัมภีร์นะคะพระอาจารย์ใหญ่รวบรวมมาให้อยู่ในคัมภีร์เดียวกันซึ่งเป็นหนังสือถึง5เล่มตอนนี้มีเป็นภาษาพม่ากำลังแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยค่ะต่อได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ Sorry Okay ขออนุญาตแปลโดยย่อนะครับสำหรับท่านพระอาจารย์เนี่ยในสมัยที่ท่านปฏิบัติอย่างเข้มข้นเนี่ยกลางคืนก็ปฏิบัตินะครับทำสมาธิอะไรเนี่ยกลางวันก็ศึกษาเพราะนั้นก็เป็นการอุทิศตนอย่างมากแล้วก็ทุกวันนี้ในศูนย์ปฏิบัติธรรมพาวต่อย่าเนี่ยนะครับก็จะมีจำนวนโยคีหรือผู้ปฏิบัติธรรมที่ทำสมาธิเนี่ยมากที่สุดในประเทศพม่าแล้วก็เป็นศูนย์ที่มีชาวต่างชาติถึง300คนในประเทศพม่าก็นับเป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดและมีสาขามากที่สุดในพม่าแล้วก็มีสาขากระจายไปทั่วโลกครับ Okay, then any other question? About blood donation. Blood donation. Which dana parami? Which level of dana parami? Okay, it can be dana upaparami. Okay, second group, right? Bhante, Namaskar. I have a question. I have a couple of questions about just now that I've listened. The first question is when you said about the doing
misconduct to an arahat and have to ask forgiveness. But if the arahat has already passed away, and we go and say sorry without the acknowledgement of that, will it completely solve the problem? I think that if the person did not acknowledge, Okay. the sin is still there. Sure. Okay. So that means it will be useful for this very life. For the future is not sure. Okay, if they practice, that means okay. If we ask for forgiveness, Oh, okay. it will be okay to practice this very life. When we can practice well, we can take higher knowledges. Okay, just for this very life. For future life, this karma is a karma. We cannot cancel. Right? Karma is a karma, right? We cannot Yes. cancel. Okay. Yes, thank you. Another second question is about when you talk about the jhana, the rupa jhana and arupa jhana, and you talk about the stability of the citta. I'm not very clear when you say that when it goes to the arupa jhana, the citta is much more not stable or more stable. Instability. So actually, the process from rupa jhana to arupa jhana, it becomes stable until not stable, right? Sure. Okay, thank you very much. Okay, and I have another third question that is asked by people to ask me to ask you, that for people in Thailand, they would like to get out of samsara, and so they cannot find the best method or the right method to practice to get out of samsara, and they are very samvega about it. So what they would like to ask for your advice. What is the most direct path for the ending of samsara? Okay. Another problem in Thailand, right? Many of Thai tradition don't accept commentary, atakatha, right? This is one of the problems also. Anyway, so the first thing is you have to learn some text. It will take maybe a few years, maybe. For the Visuddhimagga, right? It will mention very systematic practice. So if you have learned everything by heart, although you don't have teacher, you can practice. Otherwise, you must make everything clear. This is the one thing. So if you cannot study well, you must have competent teacher around you. This is also important. Kalyana Mita, right? So when we talk about Bojjhanga now, every Sangha Bojjhanga, they are mentioned to avoid and to associate. It mentioned. So that means if you have good friends who can guide you how to practice properly, it will be helpful. If you don't have, you must try by yourself to be knowledgeable. No option, right? We don't have any shortcuts. Okay? ค่ะคุณชินแปลเลยค่ะ โอเคฉันขอแปลนะคืออันดับแรกคือคำถามว่า I don't even remember my question. What was my question just now, the first question? Free from samsara. Oh, okay. Before that. Oh, I'm so sorry. Arupa. Oh yes. Okay. ฉันมีคำถามอันดับแรกก็คือตอนที่ฟังโอเคอันดับแรกคือตอนที่ขออโหสิกรรมกับพระอรหันต์ถ้าขออโหสิกับพระอรหันต์แต่พระอรหันต์ปรินิพพานแล้วแล้วแค่ไปขออโหสินั่นน่ะคือมันก็ยังเป็นกั้นไม่ใช่หรือคะเพราะว่าคือยังไม่ได้ถูกคือเหมือนว่าพระอรหันต์ปรินิพพานแล้วเราทำผิดกับพระอรหันต์แล้วเราไปขอขมามันจะกั้นในการความเข้าใจหรือการบรรลุธรรมในชาตินี้ท่านบอกว่าถ้าชาตินี้มันสามารถคือแก้ไขได้ถ้าเราขอขมาในตอนชาตินี้แต่อนาคตชาติไม่รู้ไม่คือไม่แน่นอนนะคะนั่นคือหนึ่งสองก็คือเรื่องรูปฌานกับอรูปฌานจาก
คือความละเอียดของรูปฌานไปถึงอรูปฌานน่ะจิตนั้นน่ะคือจริงๆคือต้องดูสภาพจิตนั้นคือชินถามว่าสภาพจิตชินตอนนั้นฟังไม่รู้เรื่องว่าคือสภาพจิตสำหรับชินที่ผ่านมาชินรู้สึกว่ามันยิ่งไปอรูปฌานมันยิ่งสั่นคลอนมันไม่ stable ชินขอกระจ่างจากท่านบอกว่าจริงๆก็คือจากอรูปฌานไปถึงจากรูปฌานไปถึงอรูปฌานจิตไปถึงอรูปฌานนั้นน่ะมันจะสั่นคลอนมากกว่านั่นน่ะที่เป็นปัญหาของจิตก็คือดูโทษของตรงนั้นเลยโอเคอันที่สามฉันถามว่าในประเทศไทยทุกคนอยากจะออกจากวัฏฏะสงสารแต่ว่าคือก็ไม่รู้หนทางยังไงที่จะพ้นสภาพทุกข์นี้ได้ท่านก็บอกว่าโอเคจริงๆอ่ะทุกคนก็ที่เมืองไทยทุกคนก็ใช้อักขถาแต่ว่าความจริงถ้าเราเก่งพอจนเข้าใจพระคัมภีร์เราก็สามารถบรรลุธรรมได้คือปฏิบัติแต่ว่าคือถ้าสมมติว่ามีกัลยาณมิตรที่ชำนาญมันจะเร็วกว่าโอเคไหมคะโอเคนะคะข้อนี้นิดนึงพระอาจารย์บอกว่าในประเทศไทยอ่ะมีครูบาอาจารย์ที่ไม่ยอมรับอัตถกถาไม่ยอมรับอัตถกถาก็เลยทำให้เป็นปัญหาถึงเรื่องของการบรรลุธรรมค่ะ Sedo Okasa is 5 o'clock already so we should finish and the rest of the question maybe Pante can ask tonight is okay no more question สาธุ